Okay, awesome. All right. Okay. All right. Hello, hello. Nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus yom. Ok, kuv try ua seb puas tau na. Kuv tau kuv twb ua tau tab sis ua tsis tau qhov presentation lawm. Ok, txawm li cas los kuv mam li sim seb kuv ua puas tau kuv qhov presentation. Ok, so nyob zoo, ok, nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus yom. Ces kuv yog Xi Wang, kuv yog, ok, so kuv mam li try kuv qhov best to explain qhov company no, ok. Kuv mam try kuv qhov best to explain thiab qhov twg yog tias kuv explain tsis yog lossis tsis thwj lossis yog kuv explain tsis tau tas no los, tsis tag tag no los nej mam li message tuaj rau kuv na yom. Nej mam message tuaj rau kuv thiab nej mam muaj lus nug dab tsi los nej mam message tuaj rau kuv no, ok. So ua ntej kuv yuav pib qhov no kuv xav qhia rau nej hais tias Atomy no nws yog dab tsi na yom. Ok, there you go, tau lawm. So, ok, hopefully kuv muab ua li no nej pom na, ok. Ces kuv tsis keej ua cov live zoo zoo, kuv tsis keej ua cov presentation zoo zoo, kuv tsis keej es ua qhov Zoom kom nws zoo zoo na yom. Ces kuv ua ib qho short clips na, ok. Muaj information ntau ntau heev txog Atomy tab sis mas qhov ntawd nej mam li pais nyeem nej thaum nej muaj lub sij hawm na yom, nej mam pais rau hauv tus website nej mam mus nyeem nej, nej mam mus nrhiav nej na yom. So, ces tos na kuv tes ib tug neeg no tso. Ok. So, yog tias nej muaj question dab tsi nug na, los yog tias qhov twg kuv teb tsis raug nej cov question no nej mam li message tuaj kuv no, ok. So anyway, again, kuv hu ua Xi Wang, kuv nyob rau hauv lub Atomy no tau ib xyoos ntau lawm, yuav luag tau ob xyoos, rov qab txog lawm xyoo lub xya hli ntuj tej ntawd ces kuv nyob tau ob xyoos lawm no, ok. Atomy no yog, so what is Atomy? Atomy is a Korean beauty brand that offers everything from supplements to makeup to skincare and many more. The brand is set up as a multi-level marketing MLM company, which means the products are sold through independent distributors, okay? Sorry, kuv qhov pronunciation tsis zoo no, okay? So Atomy nws yog ib lub koom haum lossis ib lub lag luam Kaus Lim na yom, ces nyob rau teb chaws South Korea no, okay? Ces tus txiv neej uas nws tsim tsa lub lag luam Atomy no hu ua Han Gil Park los Han Gil Park. Nws yog tus CEO no los mas yom, nws yog tus CEO uas nws tau dab tsi, nws yog tus uas CEO es nws came up with the Atomy in June 1st of 2009, okay? Ces muab hais los no ces lub company Atomy lossis lub npe Atomy no nws yeej tseem tshiab tshiab, ces kuj tsis tau muaj tib neeg coob coob paub na yom. So Atomy is like a marketplace, you know, you buy it for your own use, and then in return you receive PV points that accumulates to money. Ces muab hais los ces tias Atomy nws yog ib qho website koj mus yuav khoom na yom. Koj mus yuav khoom los rau koj siv thiab, yog tias koj ho xav yuav khoom coj mus muag, piv xam hais tias koj ua lag luam rau hauv ib lub tab laj lossis koj ho mus muag khoom tim taj laj tshav pom li ntawd na, yog koj ho xav yuav coj mus muag li ntawd mus pab rau peb cov Hmoob los lossis rau lawv haiv neeg sab nraud no los kuj tau, ok. Koj yuav ces koj tau cov point ces cov point ntawd nws rov qab los ua nyiaj rau koj xwb na yom. Ces qhov ntawd ib pliag kuv mam li tham txog ntxiv na, ok. So yog nyuag global, global meaning hais tias lub company Atomy no nws yeej nyob thoob plaws lub teb chaws no, ok, teb chaws no, teb chaws Amelikas los yeej muaj, teb chaws Suav, teb chaws Fab Kis, teb chaws Australia, teb chaws Asia, lawv yeej muaj no, ok, lawv yeej pib muaj lawm ces yeej ntau ntau heev, tab sis lub headquarter kiag na yom, muab hais los tias lub chaw loj no mas yom, lub chaw loj no ces nws nyob rau South Korea no, ok. Ces los rau tag nrho global es rau tag nrho lub teb chaws no ces peb yog li hais tias lub me lawm no xwb na yom. Ces cov product es Atomy muaj no mas muaj 452 yam khoom nyob rau hauv. Nws yog cov Hemohim, cov Absolute Selected Skin Care, Atomy Skin Care, Health, Beauty Products, Home Goods, and Food and Fashion, ok. So far ntawm kuv tus kheej mas kuv siv cov xab npum zov taub hau thiab txhua txhua niam ces kuv yeej nyiam cov ntawd tshaj plaws no yom. Vim hais tias peb Hmoob no mas, tej npam lawv haiv neeg yeej zoo ntawd thiab, tab sis raws li kuv qhov experience no mas peb Hmoob mas peb pheej nyiam nyiam yuav xab npum los zov plaub hau, vim peb cov plaub hau muaj ntsis hle hle na yom, thiab yog peb lub taub hau nws txob txob khaus khaus na, ces kuv pheej nyiam siv cov ntawd ntau xwb, tab sis mas thaum nej pais rau qhov website lawm nej yuav pom ntau tshaj ntawd no, ok. So no yog cov product uas Atomy muaj no, ok. So lawv in living lawv muaj li xab npum ntxuav tais diav, xab npum ntxhua khaub ncaws, muaj tej tshuaj siv rau lawm yam thiab los rau tej beauty makeup product yeej muaj li nej pom ntawm no. Los rau hair and body care ces li puas tab kuv hais muaj xab npum los muaj no different kind of xab npum actually, ok, cov nws muaj cov xab npum es koj zawv plaub hau kom plaub hau tuaj ntev tuaj zoo nkauj, muaj cov uas xab npum es koj taub hau txob txob es koj siv, ho muaj cov xab npum es nws pab rau kom koj cov plaub hau nws tsis txob hle hle los lossis kom nws khov khov no mas yom. Ces los rau beauty thiab skin care no ces ua hais peb cov laus zog lawm li peb cov ib nrab neej 30 xyoo rau saud lossis peb cov niam es lawv laus laus lawv yeej xav siv cov beauty skin care product los pab rau lawv lub ntsej muag, pab rau lawv tus kheej kom lawv tej nqaij tawv nws tsis txob txoov txoov na yom, kom nws rov qab nruj nruj zoo nkauj cuag li Kaus Lim. Ces peb muaj li ntawd thiab los rau food los yeej muaj thiab. Food no ces yeej yog li coffee los mus rau tea los, rau noj mij los, Kaus Lim cov mij los, seafood wrap los li ntawd na yom. Ces los rau health no ces yog cov Hemohim. Hemohim no mas yog ib co tshuaj uas pab pab rau yus lub nrog cev thiab na. Nws yeej pab rau yus lub nrog cev, pab rau yus tus kheej kom yus tsis txhob qaug zog, kom yus kuj muaj zog thiab. Ib qho mas thaum kuv mob tus lub shot ob hlis tas los no xwb na, ob hlis tas los no kuv raug tus mob COVID 19 ces tag nrho kuv tsev neeg, kuv niam peb sawv daws, kuv thiab kuv tus ntxhais peb, kuv cov sister peb sawv daws raug tus koj mob 19 ces kuv tus sponsor nws yog Kaus Lim os, ces kuv tus sponsor nws thiaj li nqa tau cov Hemohim tuaj rau kuv noj ces kuv noj cov Hemohim ntawd ces kuv yeej zoo hlo, kuv yeej zoo hlo zoo nkaus kuv cia li tsis hnov mob nkaus, kuv yeej hnov muaj zog kiag, you know, ces nws yeej pab tau rau thaum yus lub sij hawm yus muaj mob muaj nkeeg mus rau thaum yus raug tus kab mob 19 ntawd na yom. Ces yog tias yus ntxov paub ces yus twb noj, tab sis yus tsis ntxov paub ces yus twb ua ua qhov nyuag mob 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 yus twb yuav tshau tuag yom. Ces yus tus sponsor nws mam li nqa cov ntawd tuaj rau yus. Ces los rau oral care, oral care no yog tshuaj txhuam hniav thiab cov toothbrush na yom. Ces cov tshuaj txhuam hniav los yeej zoo kawg thiab, cov tshuaj txhuam hniav kuv yeej nyiam thiab vim hais tias nws tsis muaj tus ntxhiab es hob hob ntsim ntsim li es Meskas cov tshuaj txhuam hniav na yom. Cov tshuaj txhuam hniav no no mas nws muaj qhov hais tias nws muaj ntsis qab zib tsawv tsawv na, it's like a honey flavor nrog na yom. Ces koj txhuam tas ces zoo nkaus koj cov pos hniav no nws tshiab tshiab thiab koj cov kua hniav nws yeej zoo zoo, nws khov zog thiab zoo nkaus nws ua rau yus tsis txhob muaj pas tsw tsw thiab na yom. Ces yog hais tias nej leej twg ho xav mus saib qhov website no ces kuv yeej tso qhov link at the end of the slideshow. Es nej mam mus saib hauv kuv tus account na yom, nej mam mus saib hauv kuv tus account ces nej yeej pom ntau tshaj qhov kuv hais no na, ok. Ces yog vim li cas ho join Atomy na yom? Ces kuv yeej paub hais tias muaj coob coob tug tib neeg na lawv nug kuv hais tias yog ua cas join Atomy. Kuv tus kheej kiag los kuv yeej nug hais tias why join Atomy yom. Thaum xyoo 2020 kuv mam li hnov txog Atomy tab sis mas kuv yeej muaj tsis iffy about it, kuv pheej ua ob peb siab na yom, hais tias twb npam nws yog qhov scammer, twb npam nws dag noj dag haus, koj yuav poob nyiaj poob txiaj na yom. Tab sis no, kuv qhia rau nej os, kuv los nyob tau ib xyoos ntau no lawm kuv twb mus kiag rau hauv lub tab laj Atomy lawm na yom. Kuv twb mus kiag rau hauv lub tab laj Atomy and kuv twb mus yuav khoom hauv and that's how kuv tau kuv tus sponsor nws yog Kaus Lim no, ok. Ces Atomy nws muaj the best quality product with the best lowest price. Atomy nws yog ib qho member price website na, nws zoo li ntawd na yom. Ces vim xav hais tias ib lub xoo pum zov plaub hau twb yog li 25 dollar lawm. Yog hais tias koj tsis yog ib tug member ces koj them 25 dollar na yom. Tab sis thaum koj los ua member lawm no ces koj tsuas them 18 dollar thiab 50 cents xwb na yom, $18.50 for a bottle of shampoo when you become a member. But if you are a non-member, you're paying about $25, you know, and that's already including tax and everything. So, you know, for me personally, or from my perspective, I would always prefer, like, becoming a member. Es kuv xav yuav khoom dab tsi los kuv yuav kuv tau percent off los sis kuv tau couple dollar off na, you know, besides tias ib poom xoo pum na es twb yog 25 dollar na yom, ces yog kuv los ua member ces kuv nyuam qhuav them 18 dollar xwb ces kuv twb es save tau 10 dollar los 9 dollar los 8 dollar los no na, you know, ces koj twb save tau qhov ntawd rov qab es tseg rau koj lub kab paus na yom. Ces Atomy no mas koj yuav tej khoom los rau koj siv los tau, koj yuav los rau koj tsev neeg siv los tau, you know. Thiab tsis tas li no, koj earn points na yom, ces thaum koj yuav khoom hauv lub Atomy no no ces Atomy nws ntxiv ib co point rov qab los rau koj, ces cov point ntawd thaum koj txog ua nim no lawv tus limit lawm na, thaum koj txog lawv qhov limit lawm no ces koj twb tau koj nyiaj kiag los, ok. Tab sis qhov ntawd kuv mam li tham ntxiv the next one na. Ces thaum koj los join Atomy, it's free to join, ok, free xwb. We all love free stuff, right? So Atomy is free to join. There is no, tsis muaj ib qho trick, tsis muaj ib qho hidden fee, tsis muaj ib qho dab tsi no, ok, it's just free. Ua li hais na, koj tsis xav yuav khoom hnub no es koj tias kuv tsis xav yuav khoom hnub no vim tias kuv tsis tau nyiaj pay, tab sis koj puas kam ua ib tug account rau kuv es kuv join es lwm zaus yog kuv next week kuv get pay kuv mam li mus saib kuv mam li mus yuav. Tau kawg, tau kawg, ok. Thiab tsis tas li ntawd los kuv yeej pab tau koj es kom koj tau koj cov point too, ok. Koj join lawm tsis muaj ib tug member fee na, ok. Like I said, it's free to join, nws tsis muaj member fee, tsis muaj annual fee, tsis muaj auto shipment. Txhais tau hais tias thaum koj los join lawm, peb lub lag luam los sis Atomy no lawv yuav tsis niaj zaug hais koj, lawv tsis sau tuaj rau koj, lawv tsis hu tuaj rau koj, lawv tsis yuam koj, lawv tsis hais kom koj kav tsij yuav khoom, lawv tsis hais koj tias o, txog tas hli lawm os es koj yuav tsum yuav khoom na, yog koj tsis yuav khoom ces peb muab koj cancel lawm. No, Atomy tsis zoo li ntawd. That's what I love so much about Atomy, okay? That koj tsis, yog hais tias tas hli lawm no yom, piv xam hais tias October twb yuav los no, okay, ces kuv siv October as example. Piv xam hais tias koj ua ib tug member hnub no, es kuv muab koj join hnub no na, ces hnub no vas thib 27 os, September, okay. Ces piv xam hais tias next month na yom, piv xam hais tias lub 10 hli ntuj es koj tsis tau yuav khoom na, kuv mam pab koj with koj cov points, okay. Kuv muab ib qho time frame rau koj, nws yeej muaj ib qho time frame es nyiaj los rau yus thiab no, okay. Tab sis mas yog kuv, rau ntawm kuv tus kheej mas kuv xav muab kuv cov neeg time to saib qhov website, mus saib seb lawv nyiam dab tsi, lawv yuav rau lawv na yom. Tab sis yog tias kuv tos li ib vij tej ntawd tsis pom koj yuav dab tsi ces kuv mam pab koj no, okay, kuv mam pab with koj cov point, kuv mam li pab koj rau qhov ntawd ces koj thiaj tau koj cov point thiab os. Tab sis mas kuv yeej yuav tseg ib qho time frame rau koj mus yuav khoom rau koj thiab na yom. Thiab thaum piv xam hais tias lub September 27 koj los ua ib tug member and then koj tsis yuav dab tsi li lossis koj tus account tsis muaj dab tsi li es txog lub 10 hli ntuj vas thib 27 koj cia tias oh my gosh, ib tsam ces lawv charge kuv, oh my gosh, ib tsam ces lawv ho hais tias kom kuv yuav tsum yuav khoom los kuv tsis yuav ces lawv yuav charge, lawv yuav rub nqi, lawv yuav, no. Atomy tsis ua li ntawd no, ok. Atomy peb tsis ua li ntawd, peb tsis, nej cov information uas nyob rau hauv nej qhov website Atomy lossis nej tus account no, peb tsis khaws no, ok, peb tsis khaws thiab peb tsis pom na. Ces yog tias koj yuav los ua ib tug member, kuv tsis nco qab sau no lawm tab sis ib pliag kuv mam rov qab sau. Thaum koj yuav los ua ib tug member ces kuv tsuas yog need koj lub npe, your full legal name, ok, koj ho full legal name, koj ho chaw nyob, koj tus xov tooj thiab koj tus email, thiab koj lub hnub yug xwb, ok. Kuv tsuas yog need tsib qho ntawd, ib pliag kuv mam li rov qab sau rau hauv no. Kuv tsuas need tsib qho ntawd xwb na. Ces thaum koj muab los rau kuv ces kuv ua kiag tus account tas rau koj ces kuv xa tus password thiab koj tus ID tuaj rau koj no. Koj tus ID koj tsis txhob muab hloov os, ID, sorry, koj tus password koj tsis txhob hloov na. Yog koj muab hloov lawm kuv pab tsis tau koj lawm, ces koj tsis txhob hloov koj tus password no. Kuv muab tus password li cas rau koj ces koj khaws tus ntawd xwb no, ces tus twg koj need help, piv xam hais tias koj need help nrhiav neeg los kuv thiaj pab tau koj, koj need help with koj cov point los kuv thiaj pab tau koj no, ok. Ces yog koj muab hloov ces kuv pab tsis tau koj na, ces txhob hloov koj tus password, ces kuv muab tus zoo li cas rau koj ces koj txais tus ntawd xwb. Ces yam li ntawd kuv thiaj pab tau koj es koj thiaj muaj tau point, koj thiaj tau nyiaj rov los na. Ces yog hais tias nej ib co na, thiab thaum nej yuav khoom na yom, thaum nej yuav khoom lawm kuv tsis paub nej cov credit card information, I don't know. We don't save it on there. Okay, we don't save any personal information on there beside your address, because that's where your product is gonna go. And beside that, your email and your phone number, so that in case I can contact you guys about what's going on or contact you about, you know, more stuff. But other than that, nej cov credit card no kuv tsis pom kuv tsis paub li no, ok. Ces peb tsis save rau hauv tus website li os. Ces tsis zoo li Amazon no mas yog tsis zoo li Amazon, eBay es lawv tias koj puas xav save koj ho payment for next purchase. No. Every time you come and purchase, you always have to type in your credit card number, okay? So kuv mam, ok, kuv tham txog peb cov PV point na yom, how koj yuav earn nyiaj thiab how koj yuav earn koj cov point na yom. How koj yuav earn koj cov point thiab how koj yuav earn koj cov nyiaj nws depend na. Depend hais tias ntawm koj sab laug thiab koj sab xis ne koj muaj tib neeg coob npaum cas, koj sab laug koj sab xis ne koj ob tug neeg ntawd nkawd puas nquag yuav khoom. Yog nkawd nquag yuav khoom thiab nkawd cov point na yom, nkawd ho point kuj los txog ib yam li koj qhov thiab no ces koj thiaj tau na. Piv xam hais tias koj thawj thawj zaug xwb na yom, koj thawj thawj zaug ces koj yuav tsum tau li 300,000 points. Right now, kuv twb tau 300 points, 300,000 points. So kuv tsis qualify right now to go beyond to the 700 os, because kuv tseem pab kuv cov neeg na yom. Kuv tseem pab kuv cov neeg nyob under kuv kom lawv yuav tsum txog 300 point. Tab sis kuv puas tau get paid? Yes, kuv yeej get paid heev kawg los 55 dollar lawm xwb na yom. Vim hais tias kuv tsis tau muaj tib neeg coob coob nyob under kuv na, ces kuv tau muaj li ob peb tug xwb ces kuv tsis tau laib ntau thiab. Tab sis mas thaum twg kuv pab tau kuv cov neeg kom lawv txog li 300, ok, 300,000 points. Once my team members reach 300,000 points, I can move on to the 700,000 points. And then that's when I will start earning $120 every 2 weeks. But in order for me to earn the $120 each week, my teammates, they have to get at least 700,000 points as well. And that's where it comes in that, li puas tab kuv hais na, if you barely buy stuff, don't worry. If I reach 700, I'll just come and help you, you know. Or yog tias kuv tsis tau txog los kuv mam los pab koj los yeej tau, okay? So don't worry about koj cov point. Tej thaum yog koj muab xav tias, oh, me ntxhais lossis Xi Wang, kuv lub vij no li no li no es kuv cov point tsawg zog lawm, kuv tsis kuv tsis tshua yuav thiab na no los it's okay, kuv mam li pab koj, okay, kuv mam li pab koj koj cov point xwb. Tsis txhob tsis nyuaj siab. Ua li lawv hais na, ua li kuv tseem tso tso dag na, thaum koj pib tau nyiaj los rau koj ces koj nyob lawm xwb na, koj nyob ces koj no khaws nyiaj noj xwb na yom. So once koj los koj tau qhov no ces nws yeej pais rau qhov 1.5 million point no, ces qhov 1.5 million ces every 2 weeks ces koj yeej tau li 240, kuv tsis paub tias cas kuv qhov no nws khij tawm lawm, tab sis koj yeej tau li 240 dollar every 2 weeks lawm. Ces yog koj yuav khoom ntxiv thiab mus mus thaum twg koj pab team nej sawv daws txog 1 million mus rau saud mus rau 2 million, 50 million point rau saud lawm ces nej yeej earn tau tshaj qhov no no, okay. Qhov no yog qhov estimation xwb ces thaum twg nej cov neeg, nej cov team na yom, nej cov team nws yuav nquag nquag yuav khoom thiab no ces sib sib pab na yom, ces thaum twg nej txog 2.1 million mus rau 50 million lawm ces nej yeej tau nej cov nyiaj flow zoo zoo lawm na. Puas guarantee hais tias koj yuav yog ib tug neeg nplua nuj sai sai? No. It takes time. Yuav siv sij hawm, okay. Ces yog koj xav kom koj yuav ib tug neeg nplua nuj sai sai no ces koj yuav tsum nquag nquag nrhiav neeg no, okay. Nquag nrhiav neeg los pab koj sab laug sab xis, sab laug sab xis, sab laug sab xis na yom. Ces kuv mam li add lawv rau hauv ces koj thiaj tau na. Kuv qhia nej na, tam sim no na, kuv tau kuv qhov income los na yom, kuv tsis tshua yuav khoom thiab kuv tsis tshua ua dab tsi lawm ces tam sim no kuv tsuas nyob nrhiav neeg xwb. Koj paub tias tam sim no kuv ua ntawm xwb no, okay, so that's all I do now. Once in a while I will buy stuff, but now all I do is I just sit and collect money. That's all that I do now. And I just help my team and I just help bump up their points. That's all I do. Before, ib xyoo tas los no, kuv niam wb tsoom ces kuv niam wb tsis paub ua na yom, ces wb tag mas yuav khoom yuav khoom yuav khoom yuav khoom na. Ces wb tus sponsor tias cas wb yuav khoom yuav khoom yuav khoom xwb, wb tsis nrhiav neeg li na, yog wb nrhiav neeg ces lwm hnub wb tsis tas yuav khoom ntau ntau lawm na, lwm hnub ces wb nrhiav tau wb cov neeg ces wb pab wb cov neeg kom lawv nce txog 99 wb ces wb nyob dawb xwb. Tiag tiag, koj paub last year na, kuv niam wb ua wb tsis paub txog cov no lawm, because of the language barrier, lawv yog Kaus Lim ces wb yog Hmoob na, ces Kaus Lim thiab Hmoob ces thaum lawv hais lus Meskas txhav txhav rau yus ces yus yog Hmoob los yus hais lus Meskas txhav txhav rau qab lawv ces tsis work na, you know, nws tsis work na. So, but wb yeej tus thov Vajtswv heev, okay. Lub company Atomy no is a Christian company. So lawv yeej yog neeg siab zoo, lawv paub Vajtswv thiab ces lawv los lawv yeej thov Vajtswv pab rau yus. Yus twb tsis mus church li los lawv tseem thov Vajtswv pab rau yus thiab no, okay. So don't feel like, oh, I have to be a Christian to join. No, you don't need to be a Christian to join. It is open. Like I said, it's open, it's global. Anybody can join, any race can join, any ethnicity can join, anybody can join. It is open to the world, okay? So, but you know, when my mom and I, wb cia li pib ua li wb tus sponsor hais na, wb tus sponsor lawv pab pab wb thiab ces tam sim no ces kuv yeej collect nyiaj xwb, kuv yeej nyob zaum collect nyiaj xwb. Thaum twg lub vij tuaj ces nyiaj tuaj, txog vij lav nyiaj ces nyiaj tuaj xwb ces kuv yeej tsis ua tsi li na, okay. Kuv tau ntau, kuj tsis tau ntau tam sim no vim tias kuv yeej nrhiav neeg thiab yom, ces tam sim no ces kuv txoj hauj lwm ces kuv tsuas nrhiav neeg xwb. Kuv nrhiav neeg los join kuv qhov team thiab kuv pab lawv xwb yom, ces kuv tam sim no ces kuv qhov ces kuv twb reach kuv qhov limit lawm na. Kuv qhov limit right now is 300K, okay? So once I'm able to bump up and help my team member get to 300K, then I jump to the 700K. And once I reach there and I get my team to help me get to 700K, then I go to the 1 million K. Kuv niam na, koj paub tias tam sim no kuv niam nws twb nyob rau qhov 1 million lawm na, 1 million point na. Okay, kuv niam twb nyob rau qhov 1 million point lawm, ces tam sim no no ces kuv niam lawv stop lawm na. Because she went over, so she had to stop. She's already the 1 million point. So my mom right now, nws khawm nws qhov nyiaj lawm xwb na. She just sits and her money is flowing. Ces tam sim no no ces kuv pab kuv niam nrhiav neeg thiab kuv pab kuv niam pab team na, okay, ces kuv tseem yuav los pab kuv niam pab team kom lawv yuav tsum txog li at least 700K lawm na. Kuv niam cov team na, kuv niam pab team na ces yog tus twg luag txog 700K ces kuv niam twb mas tau kiag kuv niam cov nyiaj xwb os, ok. Ces thiab cov team member ntawd los lawv tau kiag lawv cov nyiaj xwb na. Ok, qhov no qhov kuv qhia rau nej no hais tias there's a lot of pyramid scheme out there. I know, I've been there. I've done so much when I was 16, and tam sim no kuv twb 30 tawm xyoo kuv mam li nrhiav tau lub uas nws tsis yog ib qho scam na, ok. Yog tias rov qab hais txog qhov PV point no no ces kuv qhia rau nej hais tias thaum yus los ua hauj lwm rau Atomy lossis yus los nrhiav neeg pab yus na, tus ntawm no yog koj, ces koj nrhiav koj tus sab left, koj nrhiav koj tus sab right, ok, left one and your right one. When you find your left and right, you have to let your left and right know that, hey, now you have to go find your left and your right. You need to go find your left and your right. But if they cannot find their left and their right, but you have people that wants to join, es koj muab lawv join under, koj ob tug left and right no los tau thiab no, okay? So you can see that the pattern just kind of keep going on, on and on, and then bye, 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 bye. So ces piv xam hais tias koj cov neeg no na, lawv nrhiav tsis tau tib neeg, koj ho nrhiav tau, koj muab pab add rau lawv. Tus no los ib yam, koj muab pab add rau lawv no yom. Koj ua li no no ces koj qhov team koj sab right thiab koj sab left na, lawv thiaj li, cov point thiaj los sib match no, okay? So it's like this. This person goes here, this person goes here, and it just goes on, and this side and that side, and so on and so forth. Ok, ces los rau qhov kuv hais no, ok. Ces qhov kuv hais rau nej hais tias tos tam sim no kuv nyob noj xwb, kuv nyob noj xwb tiag tiag li os, ok. Is that this is you, ok. Koj los tau 3K na, koj tau 300K. Koj tus left no nws twb tau 300K. Ces koj xav tias 300K twb yog 60 dollar no, ok. Ces tus sab right no nws tau 300K los yog 60 dollar os. Ces nws tau 60 thiab koj tau 60 from koj tus right. Koj tus left los nws tau 60, koj tau 60, koj xav twb yog 120 los no, ok. Ces muab hais los ces koj twb tau 120. But in order for you to receive your payment, both of your left and your right has to match with your points. If you have 300K and this person has 300K, but this person only has 200K, you're not receiving any payment from this person. So there's a delay, okay? Nws ua ib qho delay rau tus tom no na, ces koj tsis tau qhov twg los na. Ces piv xam hais tias koj tus neeg no na, tag nrho nws cov no yog nws cov neeg na, ok. Piv xam hais tias tag nrho cov neeg no lawv twb tau 300K lawm na, tab sis yog koj sab right no na, es tsis muaj leej twg tau 300K li no ces still there's a delay right here. Tus ntawm no no mas nws kuj tau, ok. Tus no no mas nws kuj tau ntawm tus no, tus no, tus no, tus no, tus no, tus no, tab sis koj tsis tau los ntawm cov no na, koj tsis tau los ntawm tus neeg nyob ntawm koj sab L1 los rau tag nrho cov neeg no na. Ok, oops. Ok, because koj tus sab right no nws tsis muaj leej twg es yuav tau 300K ces txawm hais tias tus L1 no na, koj tus neeg nyob ntawm koj sab left no na, nws tag nrho nws cov neeg no tau equally yog 300K lawm no ces nws tau nws cov nyiaj xwb ces koj twb tsis tau nyiaj lawm na. Koj paub los ces koj twb tsis tau nyiaj los ntawm tus L1 no na, because tus R1 no na, nws cov neeg twb tsis ua na, nws cov neeg twb tsis yuav khoom lawm na. Ces that's where you have to come in and help your right side. Pab koj tus R1 no nws cov neeg na, ces koj yuav tsum pab kom lawv cov point yuav tsum nce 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 los txog 300K ces ok, finally thaum tau 300K lawm ces koj mam li tau kiag cov nyiaj los rau ntawm sab right thiab koj sab left no na, ok. Ces yog tias tham qhov no nej leej twg tsis to taub no los nej mam li message tuaj rau kuv, ok. Yeej muaj ntsis confusing os, thaum kuv mus kawm no yeej muaj ntsis confusing thiab tab sis mas yeej yog li ntawd no, ok. So find people to join the team and help each other to grow and earn points, okay? If you can't find someone, it's okay. I will always help find to be on your team. And Tab sis mas it would be much easier and faster yog hais tias nej mus hais rau nej tsev neeg lossis nej families, qhia rau lawv paub thiab, cause kuv tsis paub nej tsev neeg no, okay? Kuv tsis paub nej family, kuv tsuas paub koj xwb ces kuv hais koj xwb ces koj mam mus hais rau koj tsev neeg, koj mam mus hais rau koj cov nus, koj cov viv ncaus. Guys can do it too, okay? It's not just a girl thing, guys can do it too. You know, you can go tell your friends and families about it, your church, your community, your workplace, anybody who wants to just earn like a little side income, you know. Ces yog thaum nej nrhiav tau nej cov neeg lawm lauj no ces you just message me, let me know, and then kuv mam li muab lawv add rau koj qhov team xwb no, okay? Qhov adding ntawd mas nws yeej confusing os, it's really confusing. So I would suggest that to just give me their information and I can just add them for you guys to just make it go faster so that you guys are not struggling trying to figure out how to add the person in your team, okay? So this is real payment. I know that ib co tib neeg lawv pheej nug kuv tias puas tiag puas tseeb es puas tau nyiaj tiag tiag, okay? This is real payment. Remember when I said I started in July of last year, 2021? Ces kuv niam wb tsis paub ua ces wb tsis tau nyiaj yom. Wb tsis paub ua ces wb tsis nrhiav neeg na, ces wb sib tas mas yuav rau wb, yuav rau wb, yuav rau wb siv xwb yom. Ces kom wb tau point na. Ces xyoo no rov qab txog ib xyoos ces ua cas kuv tus sponsor nws hais rau kuv niam wb tias kuv niam wb cia li tsis muaj, wb tsis muaj es nyiaj los li no na yom, wb tsis muaj nyiaj los li. Ces kuv tias, oh, I don't know no ces nws mam li pab pab, nws mam li qhia wb ces wb mam li nrhiav tau neeg ces wb mam li finally get paid na, ces twb tau ib xyoos na. Ces ua li kuv tsis hais kuv niam, oh, yog tias wb paub hais lus Kaus Lim ces ntshe wb twb nrhiav tau neeg os, wb twb tau, wb twb get paid ntau tshaj no tab sis wb tsis paub hais lus Kaus Lim. Wb tsis paub hais lus Kaus Lim ces wb yes no, yes no no xwb ces wb thiaj tsis tau, you know. So this is my payment, Siwong, okay, kuv yog Siwong na. My payment I received on July 19th of 2022. This is just 2 months ago, and it was for 55.79, and that is with the 300K points, okay? Ces koj yeej pom no, no yog kuv tus Atomy account no, okay? I screenshot my Atomy account, and it is direct deposit into my bank, okay? Direct deposit. This is my second payment here, but this is the first payment, it's direct deposit, and then this is the second payment, first payment, second payment, okay? Ces koj yeej pom kiag thaum nws direct deposit right here, this is last month, okay, direct deposit yeej hais kiag Atomy lub npe nyob ntawm no na. Yog tias nej tsis xav ua direct deposit es nej ho xav ua check no los, they do have checks. This is my mom's check, her first check in July as well, the same month that I had mine. And she did have the same amount as I did too. And again, Atomy right here. Okay, this is my mom's info. And just recently, September 23rd was when I got my third paycheck, my third pay. Okay, 55.81, direct deposited into my bank account, Atomy, okay. Alright, ces kuv cov yuav muaj los qhia short short luv luv li no xwb, yog tias nej muaj question dab tsi, sorry, qhov twg nej tsis to taub no nej mam message tuaj rau kuv no, okay? Kuv available Monday through Friday from 9 a.m. to 12, sorry, 9 a.m. to 2 p.m. Eastern time, okay? Ces again, kuv hu ua Siwong, no yog kuv tus Facebook, yog tias nej muaj lus muaj question dab tsi nej xav sau tuaj rau kuv no yom, ces sau tuaj rau hauv kuv tus Facebook no, okay? Yog tias nej ho xav mus saib qhov website na, es nej xav mus saib qhov website thiab xav mus pom mus paub hais tias cov khoom nws yog dab tsi thiab peb muaj dab tsi thiab tus nqi yog li cas no ces kuv tsis paub saib puas sau tus nqi os, vim hais tias yus yuav tsum yog tug member mas yus thiaj pom nqi no yom, kuv tsis nco qab lawm. Tab sis mas you can always go to Atomy, oops, atomy.com/US. Make sure you have the US at the end thiaj li mus rau qhov website na. Ces thaum nej pais rau ua atomy.com/US, this is my user ID. Okay, nej ntaus kuv tus user ID no, ces nej ntaus tus guest password no, okay. Thaum nej ntaus tus guest password tas lawm no ces nej pais rau qhov hais tias shopping mall, Ces thaum nej pais rau qhov shopping mall ntawd lawm no ces nej mam li pom txhua tsav txhua yam no. Again, everything that li kuv hais, from shampoo to health care, oral care, beauty, all that, okay? Ces thaum nej pais ntawd yog tias nej pom tej yam nej nyiam no los contact tuaj rau kuv, okay? Write it down, contact me, and I can definitely get a account set up for you for free, and you can start buying the products on there. Nej thiaj tsis laib tau tos kuv no yom, okay? Ces qhov tej thaum na yog hais tias yus twb pom ib yam khoom yus nyiam na, yus twb xav kom lawv xa tuaj rau yus xwb, you know, cause shipping no mas it's really fast, fast shipping. So piv xam hais tias hnub no yog Tuesday, nej yuav khoom hnub no no ces no tej npam hnub Thursday xwb ces twb tuaj txog rau nej na yom. So yog tias nej tos kuv no ces khoom tuaj ntawm kuv ces kuv tseem muab xa tuaj rau nej thiab ces nej tseem laib theem nqi xa thiab ces no tuaj ib vij ob vij rau nej, okay? So yog tias nws more convenient, yog tias kuv ua tus account rau nej ces nej pom qhov twg nej nyiam ces kuv ua tus account rau nej tas ces nej cia li mus yuav nej xwb ces nej thiaj tau sai na yom. Ces nej thiaj tsis laib tos qhov khoom tuaj from kuv na yom. Ces yog tias koj yuav at least 100 dollar rau saud lawm no ces free shipping lawm xwb, okay? So 100 dollar rau saud ces free shipping no, okay? Remember that. I think that's about it. So if you guys do have any questions after looking through the website and you guys decide that you guys want to join, or yog tias nej tsis tau xav join tab sis nej muaj lus nug dab tsi no los message tuaj rau kuv. Qhov twg kuv teb tau los kuv mam teb tau, qhov twg kuv teb tsis tau no los kuv yeej yuav siv sij hawm teb nej, kuv laib mus sab laj los sis nrog kuv tus sponsor tham zoo zoo thiab na yom, okay? So thank you so much. Kuv tsis muaj dab tsi ntau thiab, kuv tsuas muaj li no xwb. Hopefully qhov no yeej pab tau nej. Oh, tab sis let me see. Okay, kuv show qhov no rau nej os. Thaum nej pais rau hauv Atomy, this is the website, okay? This is what the website will look like. You put in my ID and then the password li puas tab kuv hais nej. Ces nws yeej tshwm kuv lub npe saum no na, okay, Xi Wang Lauj ces guess na. Nej mus rau shopping mall. Ces thaum los rau shopping mall lawm ces cov category nyob no na, cov category nyob ntawm no ces nej mam li saib tias seb nej nyiam qhov twg, yog tias nej nyiam li plaub hau, lub nrog cev, you know, ces yeej muaj ntau ntau li no. Nej pom point, yeah, pom point thiab pom qhov price, okay? So yes, okay. Ces li puas tab kuv hais lub xab npum no na, lub xab npum no yog tias koj los ua member lawm no ces koj tsuas yog them 18 dollar thiab 50 xees ces koj twb tau 800 point lawm na. Ces nws twb pab tau koj thiab ces koj cov point nws add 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 ces thaum koj los them ces koj tau ntau ntau. Yog tias koj tsis los ua member no ces koj yeej them tus full price ces tus full price ces twb yog 25 dollar plus tax lawm na, okay. Ces qhov no nws kuj yog 18 dollar xwb, 18 dollar 50 xees ces plus tax ces nws qhuav tas li 19 xwb ces twb yooj yim, koj twb save tau 10 dollar na, okay. Xav txog qhov nyiaj yus save thiab na. Yeah, but you know, when you click on buy now, it will tell you that as a guest, you only have limited access, okay? So let's say that you want to buy the shampoo, write it down, what you like, or just let me know, okay? Ces kuv mam li add, kuv mam ua ib tug account rau koj ces kuv mam muab information rau koj ces koj mam rov qab mus ces koj thiaj yuav tau no, okay? Alright, ces ntshe kuv muaj li no xwb lauj, kuv tsis muaj dab tsi ntau yuav hais lawm thiab. Yog tias qhov twg kuv missing, qhov twg kuv hais nej tsis to taub no los message tuaj rau kuv no, okay? Message tuaj rau kuv hauv kuv tus Facebook es kuv mam li teb tuaj rau nej li sai li sai tau li kuv ua tau xwb. Yog hais tias nej sau ntawv tuaj rau kuv after 2 o'clock ces kuv tsis tshua teb nej los because kuv laib mus ua su noj no yom, laib ua su noj thiab laib npaj yuav pais hauj lwm too. Ces thaum ntawd ces kuv tsis teb nej ces tsis xav kom nej tias cas es niag pog no twb hais li ntawd sau mus rau tsis teb tuaj no, okay? Because after 2 ces kuv npaj yuav mus ua hauj lwm lawm ces kuv tsis muaj time yuav los teb phone los teb nej na yom, cause los teb nej ces kuv laib rov qab saib kuv cov khoom dua na, saib kuv cov taub ntawv dua, make sure that I'm not missing anything, make sure that what I say is correct too, alright? So okay, thank you so much, thank you. Es nej sawv daws kuj los join kuv, kuj los saib thiab, qhov twg nej tsis to taub los message tuaj rau kuv no, okay? Thank you.